Paula, ka nasunod ka. Pasok na ba? Ay, nasa si ano? Yay! Happy birthday! Ayun! Mare, wala kang sound yata. Nandun mo sa ilahan. Message nyo po sa mga anak nyo na nagpadala po sa inyo. We love you, Nay! Sabi yun, lilipas yan eh. Oh. More bandings to come! 1, 2, 3. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Nay! Stay happy!